Ratusan rumah di Kelurahan Mulusan, Kapanewon Palian, Kabupaten Gunung Kidul, porak-poranda akibat diterjang lisus, atau angin kencang, pada Jumat, tanggal 11 Maret tahun 2022 sore. Data sementara dari BPBD Kabupaten Gunung Kidul, terdapat ratusan rumah dan beberapa fasilitas umum yang rusak akibat bencana angin kencang tersebut. Mulusan, Betane kolik. Sementara itu, Kepala Desa Mulusan mengatakan, peristiwa angin kencang atau lisus itu terjadi saat hujan lebat mengguyur kawasan itu, pada Jumat sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat. Di saat bersamaan angin kencang muncul dari arah utara menuju selatan. Hembusan angin ini menyebabkan kerusakan bangunan yang dilintasinya. Kejadian angin kencang tersebut terjadi hanya sekitar 20 menit. Akan tetapi, menimbulkan dampak yang luar biasa. Meski tidak sampai menimbulkan korban jiwa, ratusan rumah di Mulusan dilaporkan rusak. Untuk penanganan lebih lanjut pihak setempat sudah berkoordinasi dengan BPBD Gunung Kidul. Kena angin. Ini Pak Satyo, Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Gunung Kidul, mengatakan lokasi paling parah akibat terjangan lisus atau angin kencang itu berada di Dusun Kenteng. Lebih lanjut, usai mendapatkan laporan, pihaknya langsung menerjunkan tim reaksi cepat untuk membantu warga membersihkan puing, hingga mengevakuasi pohon tumbang. Untuk kerugian material warga diperkirakan mencapai puluhan juta rupiah. Mulusan, Betane kolik.